Hnub no yog hnub dawb hnub huv, kuv yog lwm vij sub vij sw, lwm vij dab vij npog, khawv yaj khawv ywm khawv txiv khawv kum. Nim no mus tau lawm hnub xyooj hli kawg, kuv ntsej tsis hnov muag tsis pom na. Hnub no kuv yuav lwm txiv neeb thiab ntawm neeb no yuav lwm los ua txij ua nkawm, lwm los ua peb tsev xeem Lauj, los nyob ib txhiab ib kav ib txhis na. Los, tias ces lwm qaib tas na yom, lwm qaib tas ces wb yuav npaj nkag mus tsev. Muaj me yom? Npaj no ces muaj me lauj. Me ntawd na. Pab tsev, pab tsev, coj me mus tsev os. Tsis tau paub. No na, peb sawv daws ua ke saib na, hnub no muaj niam los mus tu tej me nyuam na, yuav pawg lug li no. Maiv Xis na, hnub no kuv hais rau koj tias hnub no peb yuav tso tawm YouTube tuaj los mus koj saib tias hnub no koj peb tug me nyuam no yog koj peb tug. Hnub no los tus txheej lub xyoo ntawm no nws yuav los tu koj peb tug me nyuam los ua niam na, es koj puas khib thiab koj puas mob siab li cas na. Koj pais tiag los maj ua tus los mus nyob chaw li tiag na. Peb sawv daws ua ke saib mus, hnub no tau niam zov los tu qaib tu npua tu tej lauj kaub tas diav no na. Peb sawv daws saib, ua ces tej me qaib yeej nyob nyob qhov cub tuag nti li no thiab xwb, hnub no muaj tus